Ute naute, tuni-in ah Pasian tawh kizopna. Nidang khawngin bel khutlap khawng bang khat veivei nidangin haksa ka sa teitai a, a hiang tu lamlamte pen hih khutlap pen kha antenna pi khat ahih lam Topa'n hong telsak mawk hi ve. Kha antenna pi khat. A lai khawng a man ziahziah hi ve hin maw. A sian phat kei le laih laih zaw zen ding na hi ve. Halleluiah. Halleluiah. Tun khamtung pai to le hang. Mual sang tahtah antenna na om zihziah ding a, a antenna a na omnate munah a phone line kingah in. Na phone, a phone handset bang hoih lua kisai na a vekin suai tawh kizut liang zongin antenna zia lam a om kei nak le a lai om lo. Pasian mai-ah i khut khawng lamto zihziah takte lungsim khempeuh kitamzah i lap tak ciangin hih pen kha antenna pi ahih ciangin lai tampi tak a man ahi ve. Lai tampi tak a man ahi ve. Ei tuni-in ah global, local zong hi lo, township zong hi lo, district zong hi lo, national ciang zong hi lo, global Zomi Alliance. Leitung bup a om Zomi, Zempau Pui research bawlna gam 30 val a om Zomite i aitangin tuni-in ei teng a kimukhawm i hih manin tuni-in nakpi takin ah hampha hang cih masa in ah gen nuam ing in. 2014 kum in ah Zomi Innkuan USA min tawh UN ah meeting va kah in ah UN zumpi New York ah ka lut a lamdang ka sak penpen a bulah AK-47 thau na om in, a dawnah guitar na om in, tua gel kipeh in kongkhakpi gen a kikoih hi. A bul thau, a dawn guitar. A gei mi khat dingin ah hih AK-47 thau le guitar pen a bang hang hih lai kizomin kikoih se hiam UN kongkhakpi ah ka cih leh, leitung khempeuh a thau khempeuh guitar suak leh leitungah kilemna om ding hi cihna hi ci mawk hi. Khutbeng nih nei tua na sia sai ngei buai. Tuni-in ah Pasian kammal Laibel hai le Lai Siangtho tang kikoih lian kei in, ahi zongin ah peace, unity and reconciliation ci-in ah tua teng i theihsa i sim ngei, i neu kipan i lot ngah Lai Siangtho Late 133na sim kik nuam ing. Nidangin Myanmar bulhte a bangci len la ne ka cih leh, kei zong kum 3 kum 4 lai ka va sim leh bulh hong kul vial se ve. Bulh hong kul vial se man nang bulh ding a, niteng la kheh pah ding hing cih tua. Lawmte dan in ah koih suak lo ding hing. Late 133, tang 1na pan 3na ciang sim nuam ing. En un, sanggam bangin mite pumkhat suakin a tutkhawm uh ciangin bangzahin hoihin nuam ahi hiam. Tua pen a puanpi ngawng tungah Aaron khamul kaisuk zui-in a lutung panin a taksuk sathau manpha tawh kibang hi. Tua pen Zion mualte tungah a kia, Hermon mual pana hong piang daitui tawh kibang hi. Bang hang hiam cih leh Topa in nuntak tawntungna, ni khat nuntakna ci lo hi. Nuntak tawntungna thupha, thusia zong ci lo hi, thupha tua munah a pia hi ci. Tuni-in ah hih tawh tha la khawm nuam hi hang. Dena ka gensa bangin ah GZA a om manin Topa hoihna tampi tak i minam sungah ki-itna, kipumkhatna hong om manin ah lungdamhuai ka sa hi. Pawlkhatte in GZA pen kumpi government danin ngaihsunin budget a million, a million, a dollar a nei a, a zek ding ngaihsun ahih manin ah tam lamen lua uh a, gensiat tawh kizomsak uh hi. GZA i cih pen government hi zenzen loin unity, kipumkhat a, i lungtang gawm nadinga vai kihawmna hi a, sum a million a million a nasep nadinga vaihawmna hi masa het lo cih i i theihsa ahi hi. Kipawlna pen a kol mahmah in kipawl ahih manin contribution cih bang om lo hi. A hun a hunin kizop hi a, contribution tawh ciptak le gattak a i kizopte pen lamet zong kinei pah hi, sep ding zong kinei pah hi. Ahi zongin hih kipawlna pen contribution te cih om loin a hun a hunin makaipite in hong vaihawmna tungtawnin ah i minam a kalsuan theih nadingin vaihawmna, lamlahna, Doctor Enno in hih pen prophetic role hi a cih bang danin ah i mite koici leh hoih ding hiam cih mailam a dingin ngaihsutna, lamlahna hi a cih bangin tua hi pah hi ci-in ah mu ing. African te paunak khatah ka thangah mahmah, ka simsim a ka lungtang a nuam mahmah khat pen bang hiam cih leh, na manla nop leh nang bek pai inla, gamlapi tak na pai nop leh mite tawh tonkhawm in ci. Na manla nop leh nang bek pai in, ahi zongin gamlapi tak na pai nop leh mite tawh tonkhawm in ci. Mother Teresa in ah a laibu tunga a thugenna ah, a laigelhna ah, ka sisan pen Albanian ka hi hi. Ka gam misuahna pen India ahi hi. Topan kei hong sapna pen leitung bup a ding ahi a, ka lungtang pen a vekin Jesu a ahi hi, ci. Reverend Doctor Martin Luther King in ah a mipih mivomte kiangah humpi le bawngnote in an nekhawm ding cih hi zawzen a, bang hangin mivom le mikangte kitukhawm thei lo, na kisemkhawm thei lo, an kinekhawm thei lo mawk a hiam? Ka mipih ka sapihte aw, tha hong pia dingin na ngai ta un. Na len theih nawn kei leh a leng thei lote tai unla, a tai thei lote pai unla, a pai thei lote awmtal unla, kua mahmah a kik om kei unla mainawt un, ci-in ah 69 kumin tangkokhiatna hong nei hi. Tuni-in ah leitung bup a om Zomi khempeuh i vekin kisim lehang million lang i phak leh hi bek ding hi ci-in ka um hi. Tunungin ah CCT USA ci-in ah Christian Churches Together USA ah meeting ka kah lai-in ka gei-a tupa khat kiangah, no kipawlna mi bangzah pha hiam ka cih leh million 40 val deuh hong ci kiau hi. Million 40 val deuh pen amau tamsa lolo le kilawmsa kai ve. A million 1, million 2 cih khawng pen amau tawmsa mahmah. A hiang tua pen ei pen leitung khempeuh a Zomi a kici khempeuh kikaikhawm leng a million lang kipha nai lo. Hi mawk ahih manin tunin kipumkhatna la kisam a ngei. Kikupkup, vaihawmhawm, thungetnget, Topa maipha zon kisam hang. Bang hang cih leh a mi in tawm i hih manin ah i kiciat zek kul ding hi. A tam in tam leng bel phamawh lo, i kiciat loh hangin ah a mun khempeuh kizel zo lo ding phamawh lo. Tu laitak bang America mi 20,000 val, 30,000 dektak ki-om in ah, hih ci ngaihsut pak leh a tenga om kisa in, kisim taktak leng 30,000 kipha lo mawk hi. A hiang Tulsa bangah tam kisa lua, Tedim bang hi ci liang tai ve. Tam sa lua ta. Ute naute, tuni-in bangbang hi ta leh Zomite mailamah Pasian i aituam le thupha piakna tawh kipumkhatin itna tawh ma i nawt theih nadingin i nuntakna lui, i pu i pate nuntakna lui themci khat en nuam hi hang. A nungta Pasian i up ma, i biak ma in ah a bangci minam hi zen hiam cih leh, khatna ah tualthat ngei hi hang. Hamsiat le pausiat a zang, sisuk in pulsi in cih pen tayi sadan ah a zang. Nop a sa zungzung. I tate it cih takah itte nangawn sama khat veng pai kei leh sisuk o, na gilpi kitam en cih tawh a khum lianlian. Hi zen anga i pau hamsiat pausiat a zang. Thu kila kimaisak cih a nei lo. Thu kila tangtang. Khua khat, beh khat, kuam khat, lungtang nei-in, teipi thautawi-in a kido, a kithat. Sapi, salian i mat ciang a ai, a lungdam ko bek hi loin, mite lu va tanin, ciahpihin, sialpi sialtal tawh lungdam ko a ai, gal ai nam hi hang. Sa bek ai loin mi a ai, mi lu a ai nam hi mawk hi hang. Tua pen Pasian, a nungta Pasian i phawk ma i dinmun na hi zen. Ahi zongin tu laitak i mainawt zia themkhat en dih ni. I hoihna lampang en dih ni. Dena teng pen a hoih lohna lampang hi. Zomite hoihna lampang leuleu pen luang kipham ngamte hi hang. I kilungdampih dan zen pen mi khat in sa hong manin khuanawl ah ngal hong manin hong mualsuah in amau innkuan bek i nek ding pen i khuazanga i sikkeu tawi lai kheliana khuamualah a va dawn hi hang a, a nekpih hi dek lo hi hang. Kilungdampih mahmah. Kei zong tua sa, mi samat dawn in vial tampi kuan ing. Ka aw ngaih bilbel mah in, ahi manin ah a lu zawngin otpih tangtang ing. Ahi hangin ah ei ciah diamdiam, amau ne diamdiam hi lel hi. A kine hi dek lo ahi ve. Ahi hang kilungdampih hi mawk hi. Makai thumang nam hih dan pen koi a kilang hiam cih leh, sa a haw i hawl ciangin satang hawm makaite koihkoihna munah kuamah lut se lo, tuak se loin hong kikoihkoihna munah satang hawm makaite koihkoihna munah a lungkima salian sapi a man namte hi hang. Thumang ngiat nam zong hi hang. Dan le cin kician a neite hi hang a, veilam suihkhak, taklam suihkhak nangawn tawh khualzin ding a ciah kik ngamte hi hang. Zulei in lam hong sukkan le hoih cin a tokan bang ciangin a sukkan matenga lo cing khat bang a lehawl ngamte hi hang. Dan le cin na siat zia. Itna lah dan zong siamin, bang hang hiam cih leh, tu lam khawngte bel hi nawn kei in, nidang bangin ah sakhi a kimat nak le a ikte, a phe a liangte kihawmin, tu lamte bel khualamte zong sipuai pai ngawp in, sa hong man leu tonsim a va zuak in, a ik tangin ah cihtawi khat hi ziauziau hi. Nidang i nek khopkhop lai-in ah zawng tuan le puksi tuan khol kei veng aw. Tuni sa teng khempeuh i zuak ciang lah a hau vetvat a, a kikhai lah om tuan kei ve hangin. Bangbang i ta leh khatvei kisin kikin nopna le kipumkhatna tawh an kok umna i kipat kik mahmah kei leh ei pawl hoih lo ding hi cin ka ngaihsun hi. I sahawm bang dan zen khawng pen a dawn lamate a ding bang bel a guh bek a cian hi mawk hi. A hiang tua pen lungkim cih taka lungkim in khin tungah phekphek in ah zawh ngeu in tua hi lai thei mawk hi. Tua zah dongah itna a laksiam Zomite hi hang. Nu le pa thu i man dan zen pen zu a bel a bel in kitung tiptep a, nu le paten ciam phot loin, ahih kei leh nu le paten ak bei gawh ciangin a lu khawng, a sin, a lungteng khawng peuhmah, i nu i paten zong i nek ding lau a diam, hihte na nek vua leh dip kuat natna kingah hi hong ci lian ahih manin ah kine ngam dek lo hi. A gilphek khawng, a gilzial khawng ne le hang i pen khaumang lakah awk ding hi uh teh ci lian ahih manin amau la awk tuan lo zel kawikawi uh hi. Ahi hangin ah tua teng pen upasa ci-in ah limtakin ah kimawk nek dek lo a, khua khat tuma kum 10 lai-in khua khat ka zenzen leh khua khat ten sang ko in a sungkua khempeuh tanu nasemten gai tum mawk hi. Tua thei lian kai cia kei zong lemsa lo kai ciangah tanu teng sam khiankhian in a biakinn nungah no teng pen a sa ne ding ang kisam hi leh putek pitekte no sang saptak zaw tam lua hi. A sem ding ang kisam hi ka ci. No pen a sem ding, a sungkua ne ding hi leh no kisam lo ding, hih pitek putek teng kisam ding hi ka cih leh kite lei sia cin a kikteh a vekin a sungkua khempeuh at loin kuangpi tawh lui pah uh hi. Gen zek zong kul hi cin ngaihsun ing. I pu i pate a kipumkhat dan zen pen bang zen kipumkhat hiam cih leh, khua kisat ciangin hausa nan omin, siampi nan omin, siksek nan om a, hih tengin amau panmunah nakpi takin na semin kipumkhat mahmah mawk uh hi. Khua kisat nak le hausa om ei, siampi om ei, siksek om ei. Tulai dan le kumpi nasem om ven cin, biakna nasem om ven cin, tua tak ciangin ah a sia tua ye dan a maw, a siksek nam om ven cin, a tangko, a sem a bawl. Khelhna lian penpen nei ta leng, sasi tak peuh leng kimaisakin kinungphul nawn lo hi hang. Thusia thupha om ciangin kongpua paisak ngei loin hausate siampite ciang i maisak vaihawmna tawh i khua sungah a mek mit lianlian a, mundang peuhmah thusia a tun lo minam hi hang. Hihte pen i hoih mahmahnate hi cih gen nuam ing. Tua hi leh tun, tuni tak pen Evangelist Conference, Evangelist Conference hi lo ahih manin ah, a lai a ka gelh bangah kong sim suksuk hi in ah, tuni tak pen bel crusade thugen nam hi lo hi cih tua khat na thum nuam masa ing. Maikal lamah Evangelist Conference pi a khatveina Zomi Evangelist Conference pi kibawl ding a, tua hun takteh tun tak a dan lo ding a, a dian a dian lam hong om dia, tun tak pen bel a ngaih a ngaih lam kivaihawm ding cih tua gen nuam ing. A hun zui a kigamta hi cih tua maw. Mailamah Zomite in bangci mainawt lehang i nuntakna limci in manpha ding hiam cih thu thum a tomin ah gen nuam ing. Khatna ah bangbang hitaleh tuni tan ciang Lai Siangtho sungah Khangtangthu Lai Siangtho a lian 10, Khangtangthu nihna a lian 20, a neu 20na sungah Pasian um un, tua hileh na kip ding uh hi, ci mawk ahih manin Zomite in mailamah i mainawtna ah lawhcing taktak ni cih i lunggulh leh a nungta Pasian tawh kizopna limtakin a bawlpha ding hi hang. I kizopna khawng a ekseu kha hiam? A nat khawng a kawl kha hiam? Kizopna limtakin ah ngaihsun ni. Bang hang hiam cih leh tunin eite pen zei Pasian ama lim le mel sun ah hong bawl linlen hi mawk hi. Minam ahi zongin gam khat peuhpeuh a kip a kho i cihte pen Pasian a zahtakte hi mawk hi. Tununga Jerusalem, Tel Aviv khuapi pana Jerusalem ah America ten tanzung a khin phei lai-in ka lungkim ngeungau se pen bang hiam cih leh kipatna thungen Reverend Doctor Robert, First Baptist Church, Dallas a pan kipatna thungen in, tawpna thungen Reverend Doctor Hagen in, San Antonio a pastor pan tawpna thungen in, kipatna thungetna le tawpna thungetna tawh Jerusalem tanzungpi America ten hong hon zen pen UNO a me kikhia zengzengin tang 26 bek bekin amau a support hi a. Hitaleh Topa tawh kizopna nei ahih manin tuni dong tua me kikhiatna a gah khat zong kimu kik nawn dek lo mawk ahi ve. Bangbang in ah leitungin phuisam phialin hua phial taleh amau thu ngenin Pasian tawh kizom ahih manin tua takah me tang koi a tung hiam cih tu-in a kithei nawn lo hi. Pasian tawh a kizop a bawl pen lamdang ka sa hi. Ute naute, 1861 kum November 13 ni-in Reverend Mark R. Hutchison in USA kumpite aw, i sum tungah Pasian min a tuan nadingin hong vaihawm un ci-in laikhak hi ci tua. 1861 November 13 ni-in. 1864 kum tak ciangin ah pia khat le pia nih tungah Pasian min hong tuang a, 1956 tak ciangin ah Congress pi in khensatin, 1957 takteh USA lai sumtung khempeuh ah In God We Trust cih pen America gambupi motto pi dingin hong khentat ta uh a, tua a lungtum masa penpen Reverend Mark na hi zen hi. Switzerland, tu nungin ah BWA meeting Switzerland tungin tua takah Switzerland gam pen gam neu mahmah. Ayang leitungah zum lian mahmah UN zumpi le World Cup zumpi nam mawk hi. Geneva ah UN zumpi om in, a khuapi nihna Zurich ah World Cup zumpi om mawk hi. Gam neu mahmah in leitungah vai zum lianpi nih tang kha kei mawk hi. A hang a bang hi peuhmah ding hiam ci-in ka kankan ciangin Geneva le John Calvin na kizomin Zurich le Zwingli na kizom uh ahih manin Pasian a zahtak mahmah Pasian mipate nih i pokhiatna khuapite pen tuni dongin leitung bup a dingin ah Pasian in mun thupi lim vai thupi a na phut na hi mawk hi. Tu nungin ah Rome va zin in ah Vatican khuasung teng vakin tua laitakin Rome biakinnpi, Saint Peter biakinnpi zong thupi sa mah ing. A khungvup a sang penpen a va kah in i gal a sukteh na sia hi. Tua a building sangin na sia ka sak zawk pen bang hiam cih leh Peter a kikhih laitakah a kikhihna sikkol man sungah kikoih pen a sikkol thupi lo napi in kua tung kibat hiam cih thupi a, tua kibatna mipa pen kua tawh kizom hiam cih thupi ahih manin Jesu tawh a kizom Peter, Peter tawh kizom sikkol pen tuni dongin thupi in et dingin kikoih mawk hi zen hi. Kizoppih a na thupi lo mahmah na hi mawk hi. Hitler i mithahna, million tampi tak a thahna Berlin khuapi sunga leinuai-ah man a pong tula simna om, video a mun tula simah et ding omin, a ban a banin ka et veh tu takteh Judah mite kithahna bekbek a vekin na om a, mun khat bek a thatpa lim kikoih lo mawk hi. Ka lunghimawh ahih manin ah ka gei-ah German-te khat kiangah mun khat bek ah Hitler man ka mu kei hi ka cih leh, tua pan bang ci dawn den hiam cih leh, a man cih thadah hih gamah ama min nangawn tawh min kiphuak ding a kiphal lo hi ci lai mawk. Hitler cih limlim pen mite mitkha zong a luai lo limlim ding a, a mel a mang limlim, a kithei lo, a kimangngilh cip ding kikoih hi. Lai Siangtho Paunak Lai Siangtho a lian 10na sung bang ci, mihoihte kiphawkphawk a, migilote kimangngilh pah hi a cih pen Hitler in a thuak lian na hi mawk hi. Topa tawh kizomte a zatkhaknate nangawn manpha a, Topa mi siangtho Pasian mite a bawlsiate a mel a mang nangawn mi phawk dingin kideih lo hi. Abraham biakpiakna Topa tawh kizom linlen ahih manin Jehovah Jireh cih Piancil a lian 22 a neu 14na hong kipan lian hi. Jehovah Jireh cih pen i kamtang zangzat mahmah hi a, a yang tua pen koi pan kipan hiam cih leh a om khempeuh piak khitna pan a kipan hi a, ei a i deih behna pan kipan thei lo hi. Sum 1000 nei in 2000 deih behna Jehovah Jireh piang thei lo hi. A om khempeuh a vek a zat khitna ah Jehovah Jireh a piang hi mawk ahi. Tulai-a en bel teng 10 deih, deih in, teng 100 deih cianga, Jehovah Jireh hong kisik ding hi ci mawk, a teng 10 teng Topa in zang phot le ci tawh hong kisik thei pan ding. Zang nai lo pi a koih vinven a Jehovah Jireh i cianga amah hi thei nai lo. Pasian tawh kizom Elisha i guhkeu pen Israel misi tawh kihoih kha in hing kik hi cih Lai Siangtho sung om zen mawk ei guai. Lai Siangtho buppi sungah misi tho kik Jesu sim loh kua om? Tua teng lakah thu kigensak a a hing zong om ei. A Jesu hinsak zong om ei. Ahi hang misi le misi a kihinsak pen khat bek om a, tua pen Elisha a guhkeu in Israel misi a va vui vua le hantung man lo a Ammon ten na na do ahih manin amau a misi uh Elisha han ah a lotsuk takteh Elisha guh tawh kikhoih kha in hing kik hi ci mawk ei. Pasian a it, Pasian tawh kizom Elisha a guhkeu nangawn in mi hing kiksak hi, ute naute. A hing sinsen a tuni a, a tu teng in mi bang a hingsak hiam? A hing teng aw a sisak zaw hiam? Hong ci nuam phial ing. Topa tawh kizom taktakte a guhkeu nangawn in mi hing kiksak Lai Siangtho sungah om hi mawk hi. Baal kamsang 450 a langkhatah, Elijah bek amah a langkhatah, ahi hang Topa tawh kizom ahih manin van pan meikuang kia in tui kibuak suangtum nangawn kang hi. Noah in tuicin a tun ciangin lei neu khat beek dawkta sam lo ding hiam ci-in um ahih manin vakhu va sawl a, vakhu leng vingvengin olive teh hong pua hi cih Lai Siangtho sungah om hi. Olive teh. Bang hangin tak teh pua lo hiam? Tehno teh khawng pua loin bang hangin olive teh pua hiam? Lai Siangtho ah bang ci? Topa a zahtak innkuante, a tate sabuai kimah a tute olive no dawng hi leh tawh kibang ding hi. Sahang no tawh kibang lo ding hi. Olive lamdang ka sak mahmah Topa Jesu sihna Gethsemane huanah 2008 in ka va zin lai-in ah olive kung ka khatvei muh masak nai man lamdang ka sa pen a, Gethsemane huan sungah olive kungte pen mi thum bangin kawi leng kawi khop ding hi a, a bul teek mahmah a, a yang olive tehte hing sitsetin tui kiuhkeuh mawk hi. Olive i cih pen zatui hoih a kizang na hi hi. Noah in suakta sam tam maw, lei a keu om na hiam cin a van dingin a sawl vakhu in olive teh hong pua vingveng ahih manin damta ni ci ei, kisuakta in ci ei ci-in ah olive hong puak takteh Noah in a suakta hi hang ei cih a lungsimah khamuanna nei hi. Vakhu kician takin ah Noah thupiak bangin citak ahih manin vakhu pen Lai Siangtho sungah Kha Siangtho etsakna in zong a kigelhna mun tampi tak om a, Jesu a kituiphum laitakin van pan Kha Siangtho vakhu bangin ci-in, va-ak bangin ci lo hi. Ute naute, tuni-in ah Pasian tawh kizopna. Nidang khawngin bel khutlap khawng bang khat veivei nidangin haksa ka sa teitai a, a yang tu lamlam te pen hih khutlap pen kha antenna pi khat ahih lam Topa'n hong telsak mawk hi ve. Kha antenna pi khat. A lai khawng a man ziahziah hi ve hin maw. A sian phat kei le laihlai zaw zen ding na hi ve. Halleluiah. Halleluiah. Tun khamtung pai to le hang mual sang tahtah antenna na om zihziah ding a, a antenna a na omnate munah a phone lai kingah in, na phone, a phone handset bang hoih lua kisa in ah a vekin suai tawh kizut liang zongin antenna zia lam a om kei nak le a lai om lo. khut khawng lamto zihziah takte lungsim khempeuh kitamzah i lap tak ciangin hih pen kha entina pia cianga lai tampi tak a man ahi ve. Lai tampi tak a man ahi ve. Zekhes nuntakna. Zani Bible study piana, zani Full Gospel a Zangkong ka hun zatna, keimah mah ka thangahna themkhat gen kik nuam ingin. Zekhes Jesu tawh kizopna. Zekhes pen siahdongpa ci ziau in, nidanga ken ka neu lai a siahdongpa ci pen khutdong ngenpa va sa kai ve. A siahdong ci ziau pen en, a siahdong ci ta a dong ding ciat a khutdong ngen dan a va tuak hi ve. Na hi dek lo. Ei dan hi leh mi uh ne zong hi lo, khazai a khawl u simu, u Zekhe. Khazai a khawl u simu district ah a lian pen u Zekhe. A zumpi sungah a tu hinah koici ngah ding cih khempeuh vaihawm in Lai Siangtho in hau hi ci ahih manin Lai Siangtho in mihau a ciapteh mi tam het lo lakah Zekhes pen mihau in kiciamteh takte ei teng sang hau zaw photphot ding hi. Tua pa pen Jesu tawh kizop dan ding a vaihawm dan pen thupi sa lua ing. A zum panin hong paikhia a, khatna ah bangci Jesu tawh kimu dingin khatna hanciam hi cih Lai Siangtho in gelh hi. Hanciam. Tuni takin ah zizete khawmpi om ding ahih manin ah Agape biakinnpi ah ka inn a om ning ei ci lecin hi lai, hi lang pai lo ding ahi ve. Hanciam takin pai kul hi. Nong pai kuan khawng ciang lengna khawng pai daldal khawng om thei lai ding hi. Kikhawm kuan khawng a leng nang vak daldal om leh no inn ngak ding maw, ko pai nung ei ci lecin amau zong pai ding hi. Mi kikhop kuan pai khawng a leng na hawh daldalte khawng zong pawlkhatte in ngeina na dan ei nopsa mawk uh hi. Pau, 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 pau in zate pin dai leng lai mawk uh hi. Ka inn vua kikhop kuan a leng nang pai, hong koici bawl hiam cih na theih nop vua le hong hawh leu cin hong nusia lian ding hi. Nang tawh zingvai kihawm zo ken ci ei ci mawk hi. Zekhes pen hanciam kimu lo. Tuate bangci matai hi ci leuleu mawkin mite mai-ah matai. Biakinn pai khawng zong maw, a mai lamah i tut le a nung lamah i tut i ngaihsut dan kibang lo hi ei. A mai lamah tu leng i lungsim khat a bel a bang e a Jesu tawh a kinai zaw deuh dan a ngaihsun hi ve. I khua dam ciangin a mei-am tawh kinai leng khua lum zaw deuh ven maw, tua dan kingaihsun ahi ve. Zong man takpi ei. Hih lai-ah mei-am om dingin vaimim gau em ding ci dingin hih khawng pan em lecin kum nih ah zong min lo ding hi ei. Hih takah mei-am pen hih khawng pan vam gau em lecin kha thum in khat vei na vil zong a min nai lo ding. Neh phei dingin pi langhal khawngin em dingin a yang vahsa lecin mun khat na kangbuai ding, a nung na sial leuleu ding. Naisak dingin hei kim ding. Mei-am tawh a kizopna naisak dingin a hiang kihei kim tak a kizomsak ding. Pawlkhat ten a praise and worship sung bek nopsa in thungaih tak na lusu daudau zel. Pawlkhat ten a praise and worship sung ten nuam na sa lo in tua teng inn pua za vatte pin hun man cia worship man cia hong tum leuleu mawk uh hi. Tua zong hi zenzen lo hi. An khempeuh an ne thei lote a cidam lo hi zaw hi. Cidamte in an ne thei kim pian zaw hi. Duh mah duh lo mah na neih le nang pen sikhan na kinawh lah kul hi ta hi. Zekhes pen hanciam mu lo, matai mu nai lo, khawl ning ci leh ngah hi. Zizete meeting khat vei kibawl, bang sem ahi ua, nih vei kibawl, bang a sep uh, thum vei kibawl, bang a sep uh, tu li vei bawl lai ding, bang sem peuhpeuh ding hiam? Khawl nai lo ding hi hang. Khawl nai dek lo ding. Khawl nai dek lo ding. Theitung a kahto. Zakias theitung kahto. A lungsim pen Topa Jesu tawh kimuh ding min lua mahmah ahih manin Sia Kam Hau in hai khawng a puamte pen singbang tawh dawt to leng vang in ke lo hi ci hian ahi. Ahi hang a minte pen tawm khoih leng ke lian hi ci. Pasian thu khawng ngaingai ta leh a nuntakna kilamdang thei kei lote pen a puam. A minten, a minten a nuntakna na kizo hi mawk. Zakias pen Topa muh ding pen kizo lua, a lungsim khempeuh Jesu kiangah pia mawk ahih cianga Jesu samsam ta leh a dawn, miten samsam ta leh a dawn loh hun a tam vei piam hangin Zakias in theitung panin ah Jesu cin sam lo hi. Jesu in Zakias in sam to zaw hi. Khat veivei Jesu kam tawm mahmah napi in khat veivei maw pau laklak hi. Singlamteh tungah kikhai lai-in zong amah bek kikhai loin lawm mah ang nei in ah. Amah lawm a kisam ahi ve. Singlamteh tungah Jesu in zong a lawm mah nei a ve takah lawm om hi. Khat bek kikhai le zong si zo veve ding hi napi in lawm mah na nei in a langkhat a pan nang Pasian Tapa Jesu takpi na hih leh nang le nang kihon la ko zong hon in a ci takte Jesu in dawng maw dawng lo, dawng dek lo. Kul a sak lote pen Jesu pen kam tawm mahmah in ahi hang kihopih khol ta kei leh a lungtang a tuah nak le pau suk mawk in bang hang pau zen hiam cih leh Emmaus lam zuan a paite mi nih ten Jesu thawhkik vangliatna tawh kikup taktak vua leh Jesu in ngaingai hi ding ahi ve. Lampi ah a den takte tuate in a Jesu om lam thei lo napi in bang hiam na gengen uh ci mawk hi. Ama thu gen a ciam a nopsa hi lel mawk hi. Na inn a mi hawhte khawng a ciah pah ding na ut le no innkuan teng kitang phat leu cian amah a ciah ding hi zaw. Ei innkuan teng kitang phat leng leng nate sau vei tu thei lo hi lel lai. Tua hi ciah leng na ciah baih nading a hoih penpen ei innkuan kitang phat ding hi lel. Nisim naisim in Satan pen inn a hawh den ding in ah a Jesu hoihna bekbek na gen le ci Satan pen ngaingai ding. Hih lai kei vai, hih lai ka sep ding tam tuak kei cia ciah ding lel maw. Zakias in Jesu a dih a lungsim min luai man Jesu in bang ci, Zakias hong kumsuk in na inn ah, na zum ah ci lo, na inn ah. A khawn zum ah kong pai ding ci lo hi. Na inn ah. A inn a pai peuh le a zum tawh kizom ding ci theisa na ni. Topan hong lainat pen inn a sep hi masa kei ve aw. I nuntakna innkuan hi ve. Na inn ah kong hawh ding hi ci takte Lai Siangtho bang ci, Zakias zong damdam in hong kum ci lo hi. Nawh takin manlang in hong kumsuk mengmeng a, heh kawmsa in Jesu a tungsak hi ci lo hi ve. Lungdam takin a tungsak hi. Phun kawmkawm in zin a do hi ci lo hi ve. Dena Doctor Zam Bawi ciangin Pasian hehpihna tawh kum 4 le kha 10 le ni 15 America innkuan a ka omna sung uah inn ang tung sinsen pastor 276. Laibu, a laibu ka koih lian a cia maw. Hong tam giah penpen giat, giah khatang giak zen, khuadam lai, naupangte sang kah, zingsang nai 5 naupangte bus ah a pai ding. Lupna khan a dim, lengna khan dim, pastor bekbek ahi mawk ahih cianga ka naupangte in khatvei pastor khat hi a samsik kha. Tua pastor pan amah a ihmu ding ahi ve. Kua hi a ka samsik? Naupangte lau lo zak, pa, pa, pa. In tua a kop leng ning bang to kei uh. Bang tua mai a ka ci le. Kei ka laisai, i nuai a tute khat ni tak ang tup sawm lo maw ci. A tup sawm na hi lo ama, a sam a sik khak cianga, kua hiam ka sam a sik cia, a pahtawi nuam lua na hi. Ute naute, Zekhes in Jesu pen zinlim takin a do khit teh, amaute gel i kihona pen Lai Siangtho in gen lo napi in a result gen citciat hi. Bangteng Zekhes inn sungah Jesu le Zekhes na holim a, Zekhes na koici pianthak hiam cih pen Lai Siangtho in a gelh in gelh lo napi in A kihona hi a gah hong gelhkheh pen bang ci? Jesu kiangah Zekheus in bang ci ta mawk hiam cih leh, Jesu aw, ka neihsa a kim khat mizawngte adin ka huh ding hi, mizawngte huhnan ka zang ding hi, cih khatna ang gen mawk. Nidangin Jesu tawh kimuh ma bang ci? Mi khempeuh neihsa a la den pan. Tun Jesu tawh kimuh takte bang ci? A neihsa piakkhiat ding bekbek suak hi. A nihna bang ci leuleu? A man lo mite na ka laksak le a zah li in ka loh ding hi. Tua gel tawh teci hong pan khit takteh Jesu in ah a lungtang pen a kam tawh pulak khin ahih man Jesu a lungdam lua a, tuni-in hih inn sungah hotkhiatna a tung hi. Hih pa tungah ci nawn lo hi, hih inn sungah ci mawk hi. Zekheus nuntakna lamdang ka sa hi. Mipilte'n aksi tawh kizomin aksi hong mu uh a, lungdam mahmah uh hi. Jesu a suahna munah hong muh uh ciangin kiniamkhiatin bia-in, a neih khempeuh pia-in, lamthak tawnin kiciahsak hi. Piakkhiatna khawng om cianga a phunphunte pen ken a lamdang a tuat lo, aksi mu ciang hi ci a koih kai ve. Aksi mute pen a piakna kigelh lo. Jesu a mute bekin a kham a ngunte pia-in lamthak tawn a kiciahsak ci bek a teh, Jesu mute in bel a neih sunsun Topa ding a phal hi bek a, aksi mute in phal lo hi.